Cyane. Noba njaniranye mu bisanzwe, nabonye yuko mwatwenze, mwahuye, noba njaniranye. Je nshaka musubiremo, ndaumviriza, vuga ati subscribe. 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 Subscribe, subscribe. Uyo ni yize, uyo size club yo munani. Rero b'abasitari bacu ko baraneba na subscribe, wumva ari n'abantu Subscribe. ari n'abantu b'abamanagere mugabo baforonisa umwavu muri fomi, mugabo ari abagore subscribe, icongereza bwa ndi kiragora. Ngo tutize turagora. Ikaze bakunzi ba ibiganiro bya Kini TV Burundi. Kuri uyu munsi wa none twaramutse dushika ngaha mu Rumonge kugira dushobore kuganira amajambo abiri, tuyage n'abandi batumire twashoboye kuronka basanzwe bafise umwuga bakora, ariko uwo mwuga ntitwohuta twebwe tubasha kuwudondora. Reka bo nyene tubabaze imyidondoro yabo, tubwire n'ico basanzwe bakora mu buzima bwa misi yose. Hama reka duhere mu kuboko kw'ibubafu, batwidondore, batubarire ico bakora mu buzima bwabo bwa misi yose. Hama turabahaye ikaze, mwe mwitwa bande, kugira ngo mudondore, musigurire n'abantu bakurikirana Yakini TV Burundi ico basanzwe bakora. Na je banyita Ndenzako Dunia, nkaba ndi umuperezida wa ekipe ya kundi yacu yitwa Good Life Comedy Rumonge. Y'akazi ka misi yose dukora ingwa, abanyeshuri ku ishuri dukora ingwa, tugakora n'ibintu byo gutanga ifumbire, ibyo bya fomi. Nibyo akazi bidutunze ngaha, na komedi yacu dushyizemo, nicyo kintu dutunze ngaha yacu. Ego, murumva yuko ku ruhande rw'ibubafu dufise ubusanzwe akora ubuzi bwinshi kandi ngo butandukanye. Murumva yuko sinzi ko iryo fumbire arihingura hanyuma akarishikiriza bene igihugu, nuko yoba ari mu bantu bashobora kuba boba bandika abenegihugu kugira bashobore kuriroswa. Uri mu barihingura, cibuze uri mu bantu bandika abenegihugu kugira bariroswe? Oya, twe turi abo tujije kuzitanga muri province, bikaja mu mazone. Twe tuvanga turi muri province ya Rumonge, tugatanga mu mazone. Urumva muri province Rumonge ni wowe uri umufournisseur w'ifumbire? Hari umukuru wacu dukuriye. Turumva mufise abo mubikorana. Tuje rero ku ruhande rw'iburyo, murumva yuko uwa mbere tubare yuko tuvuga mbere nyine nakangutse ati ni umufournisseur, mugabo twumvishije ko hariho n'undi mwuga mukora wa comedy. Mbe comedy hoho wiyumvira yuko ishobora kukumarira iki, ikibuzo bimaze kukumarira iki mu buzima bwawe bwa misi yose? Icyo yamaze kumara nje ndakizi, kuko aho natanguriye komedi naho ngejeje ubu, maze kubona ibintu ndiko ndashikako, ndiko nakibasha ndashikako. Urumva nta kintu na kimwe twari bumaze gushika ko kugira ngo n'abandi bashobore kuvuga ati twihweje, twihweje aho uno mwene wacu ageze, ati natwe tworaba tugatangura uwo mwuga bivanye n'ibyiza twumva amaze kuwukuramo. Niko numva ushaka kubigira vie privée, kandi akaba ata musitari n'umwe ashobora kugira vie privée yiwe. Ntiwoba ufise amakenga yuko hamwe wobibwira abandi ko bohava kumbure nabo botera imbere, ukaca ushaka ko wowe ushaka kwiterana imbere wenyine, kandi umva hariho n'ibindi n'andi mabanga wajejwe kumva uzi uko bashaka kukujana n'iterambere ry'igihugu kugira uteze imbere abenegihugu? Nta kuntu woteza generation imbere ubicishije mu kubabwira imigambi n'imigabo iri muri komedi? Oya, twe dushaka tuba benshi, twe turatuma n'abandi baze twiyunge ko turi benshi, we dukore uwo mwuga, kuko nta mwuga udakiza atari uwo kuroga, uranyumva? Me komedi imaze kunshikira ahantu henshi, imaze gutembera nazo za Rumonge, tukajya amakomine make. Hanyuma jewe icyo maze gukora muri komedi, ngira mwe mwakibonye mugeze muhira, nimwavuga ko hajya hari iwanje ariyo tuba, uranyumva? Komedi imaze kunyubakira ibintu byinshi byo mu nzu, nata mu ruga ndaguramwo muri komedi, ariko ndashima n'ivyo ngezeko, ivyo imaze kunyubakira mu nzu. Urumva yuko imaze kukubakira, mugabo ariko aravuga yuko ari vie privée. Turumvishijemo bimwe bimwe, turumvishijemo inzu ku muntu yoba akurikiranira ibintu hafi. Reka nce nyaragase ngende mu kuboko kw'iburyo, naho nshobore kubazaho uno mwene wacu nawe. Ndamubaze akazi kiwe ka minsi yose. Mwe muba musanzwe mukora iki? Mwitwa bande? Mukora iki? Je banyitwa Bukuru Jean Paul. Byinshi yabivuze uwo perezida wacu, byinshi yabivuze, akaza gukora niko nkora. Musanzwe muri timu imwe? Turi mu timu ni imwe, timu ni imwe, si zibiri, ni imwe. Mukorana mungana gute? Twe twari benshi, turatinda turapunguka tugera kuri bane. Uvuze ngo twari benshi, hari hamwo bamwe barapfuye, musigaye muri babiri? Ntibapfuye, bamwe baba bagiye bariyonkora bavamo, abandi harimo n'abakobwa bamwe bararongorwa, bamaze kurongorwa ibintu biba birapfuye, abandi nabo bariyonkora nyine, baragenda nyine, ati ibi bintu wapi, ati ntidushobora kuguma tubikurikira inyuma kubera ata kintu bitwinjiriza. Ryari irya mbere dutanguye, mugabo ubu niho babonye ko harimwo ikintu, babonye ko turonkamo ikintu, ubu baratwinginga bagaruke tugaye. Urumva yuko mu isanzu urumva barananiriwe mu nzira kuva ko babona ata kintu na kimwe kiriko kirinjira cyangwa kimwe muriko muraronka. None ubu mu bisanzwe ubu mwoba muronka igiki coba gituma abo bantu bashobora kuba bariko bariyumvira ati reka tugaruke natwe twiyunge na ba bandi bene wacu twasiga hajya? Twebwe ego, iyo badutumye mu manza zitandukanye aba make, muga tukayatahana kwe, kuko ubu ndazi kwambara ipantaro ya 30, 40, kandi atariyo naho rangura nitangura kometa, atariyo nagura. Igituma ntayigura nta mahera twaronka, tweko turarondera izina. Ubu ngiye mvuze ati ndagiye ahantu, mvuga ati ndatahana 40,000 ndi umwe canke 50. Urumva yuko ego, urumva ko mumaze kuba hamwe hamwe, mumaze kuba muriko muriteza imbere. Ariko tukiri aho nyene, tukiri aho, twagira nongere ndababaze, none urumva muratahana, urumva 50, mugatahana ndibaza n'ayarenga. None ikintu nyamukuru mubona muviza mushobora kwiyumvira ati ejo muzofasha iki abenegihugu, mwiyumvira no kuba mwofasha iki leta mu gihe iriko iravuga ati urwaruka rwose rwijukira imigambi y'iterambere rujane na leta kugira umuntu wese ashobore kuronka ingene ashobora kugira ahaba kubahwa? Mwebwe namwe muriko murategura gute kugira mufashe leta muri uwo mugambi? Twebwe ubu icyo turiko turategura ni uko tuba dufise konte y'iwacu kugira ayo utwo turonse twose dushirako two duke duke tugiye turaronka, kugira natwe tuzoraba ukuntu twokwiteza imbere cyangwa natwe duteze abandi imbere. Murakoze cyane, ndabashimire cyane kuba twamaranye kano kanya kugira tuganire amajambo abiri atatu. Ku karyoshe na kabi gahora mu itama. Twagira rero dusozere tugira icyo twakwita conclusion. Urumva nagira dusozere gatonya mu ncamake rero tubazanya ati none mubona rero mu mwuga wanyu wa comédie, mwanavuze yuko hariho objectif mufise kugira muguruze konte hama no kugira mwakire abandi bantu. None abo muri abo mwari musanga ngo mukananiranwa, mubona muzokongera kubakira? Oya, ubu turi abandi bashasha kuko bajya batayibanga. Oya, umwana abisha mu ngobyi, umuvyeyi akayimuhekamo, nibaze yuko muzobababarira. Meke ijya bajya babice kubera twatangiye gukorera ubusa, twe twatangiye gukorera ifana imwe igabura abantu babiri. Ariko batangiye kuba dutanya 40, 50, 100, baca bagaruka kandi. Bagaruka. Zo turabashasha batazi aho twavuye, bashasha nyene mbe turafise abandi babiri bari mu mbuga, turafise abandi babiri mu mbuga kubera bakorera hariya nyene. Mu guheraheza twagira twubabaze, umuntu ashaka kubaronka abaronka gute? Abarondera gute? Mbe uwo ushaka ko mukorana nawe mushasha yo kwitwaza iki, yoza yibangikanije? Twebwe natwe twebwe twatangiye ku buntu, ariko aho tugeze uko twaciye inzira, tugeze ku rwego badutuma ko bakaduha amafaranga, nawe akaza ushaka turondera, turashobora gutanga nimero ya telefone, akatonda telefone canke akadusanga muhira, ko muri tubatozera muri ambasade y'abanyamerika, hanyuma akazana imbahasha iyo ariyo yose turaturakira, tugucira menshi. Naho ryoba 100? Oh, 100 amafaranga s'amafaranga. 100. Oya. Kandi 100. 100 s'amahera me gusa incamake. Yego. Turaraba n'akazi ufise, ariko nuko bimereye twe duhera kuri 50 kuduga. Baha izo nomero kugira bazonyarutse kugira dukoreshe umwanya. 69 40 84 68. Nubwo ko abantu bashobora kuraba gukurikira bano bukuru n'uyu perezida batwara, yuko bomurondera ku nomero zingahe? 69 69 40 40 84 84 68. 68. Muraba muvyumvishije, abakunzi ba Kini TV Burundi, muraba mwumvishije, ntimwibagire gufyonda subscribe, comment, share n'ibindi n'ibindi. Nitwo twata bidondagura cyane, mugira musubiriremo gatatu subscribe. Reka zo tutize, biragoye, reka tutize. Subscribe inshuro zitatu. Biragoye, subscribe. Subscribe inshuro zitatu. Abashaka ko bashaka gukunda tweza abantu. Subscribe, subscribe. Gerageza bazi. Subscribe. Byamaze gufite Uyu umubiko naratwega. Ashobora. Urabona n'abakozi ba Kini TV, muraba Yarashobora subscribe. murumviriza hano bene wacu. Mbeho murafise YouTube unashaka kubarondera kuzara kugira umuntu abafollowing? Turayifise. Murayifise, yanditse ko ngo Ya Kini TV Burundi. Yakini TV Burundi. Ushaka Urumva yuko rero mushobora kubarondera kuri Yakini TV Burundi. Ego, hama rero ntimwibagire rero kugira rero subscribe, hama share, comment na like. Hanyuma ciao ciao, tuzosubira uwundi munsi. Murakoze. Yeah.